Fáilte isteach go cluiche leathcheannais faoi 17 bliana Cúige Laighean anseo ag CLG Cluain Mhuire i dtuaisceart Bhaile Átha Cliath agus tráthnóna aoibhinn álainn gréine anseo againn mar a deir mé ar Pháirc Chluain Mhuire agus áiseanna iontach an pháirc go hálainn ar fad. Contae an Lú na cuairteoirí ach níl siad i bhfad thar teorainn go Baile Átha Cliath agus Baile Átha Cliath an fhoireann baile anseo níl Páirc Pharnell ar fáil mar sin mar sin tá an páirc breá seo ar fáil dhúinn an tráthnóna seo. Cluiche leathcheannais Laighean urraithe ag Electric Ireland. Tosóidh muid le foireann Bhaile Átha Cliath ar dtús. Agus iad san foireann ceann is fearr ar chontae an Lú sa ngrúpa le aon scór amháin ach tá gcúl acu siúd. Tá ceann go triúr go leaids as club Cumann Naomh Sylvester. Sin é Finn Byrne, taobh amuigh dhó tá Jack O'Keefe agus sna tosaithe chomh maith tá Ciarán Clifford chomh maith ar an 40 slat. Tá Zach Donegan ag uimhir 5 agus Caolan O'Connell ag uimhir 7, beirt atá ag imirt ar fheabhas ar fad sa gcraobh go dtí seo. I lár na páirce tá fear as Cill Mochuda na Crócaigh, sin é Matthew Farrell agus taobh leis Ceann de na clubanna b'fhéidir is fearr atá ag déanamh faoi aois le roinnt mhaith blianta agus imreoirí óga ag teacht chun cinn, sin é Cláirsí na Sceire, sin é Finn McGuinness. Sna tosaithe tá fear Naomh Bríde ar an gcliathán, sin é Tom Ó Ceallaigh, mar a deir mé Clifford ag 11 agus ní thosaíonn tá Ryan Ennis ag tosú ag uimhir 12, ní thosaíonn uimhir 15, sin é Jamie Heavey, níl seisean ag tosú agus isteach ina áit siúd tá Tadhg Coyle. Sé Mo Salami atá mar lántosaí agus seisean a fuair cúilín an bua i gcoinne an Lú sa bhfeachtas go dtí seo. Foireann an Lú agus fuair siadsan an ceann is fearr cúpla seachtain ó shin, cúpla lá ó shin go deimhin, ar chontae na hIarmhí sa gcluiche ceathrú ceannais agus tá siad théis an áit a bhaint amach anseo. Sa gcúl tá Senan Connolly acu siúd agus bhí sé sin ar fheabhas ar fad sa gcluiche i gcoinne Bhaile Átha Cliath cúpla seachtain ó shin. Mar lánchúlaí tá Ciarán Titley agus taobh leis tá Ryan Hickey agus Finn McEnaney. Ag uimhir a sé tá Tadhg Devaney a bhí ar fheabhas ar fad go dtí seo agus beirt lár páirce an-mhaith agus an-mhór ag Contae an Lú, Tom Maguire ag uimhir 8 agus Cillian McQuillan i ngeansaí uimhir 9. Sna tosaithe, bhuel sin an áit a rinne siad an t-aicsean i gcoinne na hIarmhí, Andrew O'Reilly, fuair sé 1-3 i gcoinne na hIarmhí. Ní thosaíonn uimhir 12 Conal Mannion, tagann uimhir 23 Niall McCreesh isteach as Cumann Naomh Finbarr agus líne lántosach tá an-mhaith acu, Cian Rooney fuair 1-1 as Cumann Naomh Muire, fuair seisean 1-1 i gcoinne an Iarmhí. Jack Martin, fuair seisean 1-2 agus sa taobh leis as Cumann na Dreadnoughts, Conal Kelly i ngeansaí uimhir 15. Mar sin, sin iad foireann an Lú agus foireann Bhaile Átha Cliath agus ar ndóigh an Lú ag iarraidh áit a bhaint amach sa gcluiche ceannais i gCúige Laighean i ngrád na sinsear faoi 20 a ghnóthaigh siad an tseachtain seo caite a bhí beo ar TG4 agus dar ndóigh sa gcraobh seo faoi 17 mbliana agus neart taithí acu i mbun an bainistíochta. Agus i mbun na páirce píosa maith agus tá an pháirc go hálainn mar a deir mé agus feiceann sibh an slua breá atá bailithe isteach agus fós tá ag teacht isteach anseo. Sin é an réiteoir agus réiteoir an tráthnóna inniu, sin é an fear atá i bhfeighil na feadóige agus sin é Enda Kelly atá i gceannas an tráthnóna seo agus bhuel, an-tráthnóna ar fad againn agus áit álainn anseo, tuaisceart Bhaile Átha Cliath mar a deir mé, amuigh faoin tuath agus áiseanna álainn acu agus slua breá bailithe isteach agus taobh seo den pháirc tá an slua ann chomh maith agus Neart daoine áitiúil anseo, an-mhórtasach go bhfuil an cluiche seo ar siúl anseo agus is maith an rud é, go háirithe tráthnóna mar seo agus is dóigh go bhfuil sé go deas go bhfuil an ghrian amuigh anseo agus foireann Bhaile Átha Cliath iadsan ag caint le chéile agus iadsan faoi stiúir Damien Farrelly as Cluain Tarbh, tríú bliain eisean i bhfeighil na foirne seo mar sin Neart taithí aige agus roinnt imreoirí anonn is anall dar ndóigh ag cabhrú ach ar dtús beidh Ár na bhFiannáin. Ár na bhFiann críochnaithe mar sin agus is gearr uainn anois an pheil caite isteach. Contae an Lú ag iarraidh tríú háit a bhaint amach i gcluiche ceannais Laighean na sinsear faoi 20 agus faoi 17 bliana Baile Átha Cliath. Bhuel iadsan ag iarraidh dul ar ais san áit a bhí siad an bhliain seo caite agus le roinnt mhaith blianta. Dar ndóigh, na buaiteoirí anocht, ní amháin go bhfuil siad sa gcluiche ceannais i gCúige Laighean ach beidh siad cáilithe go chluiche ceannais, go chluichí uile-Éireann chomh maith. Mar sin tá tábhacht ar leith ag baint leis na cluichí seo agus beidh áit bainte amach acu sna cluichí ceathrú ceannais. Agus dar ndóigh duais ann féin é sin. Ach réiteoir i lár na páirce agus mar a fheiceann sibh go hálainn anseo ar fad, pháirc gleoite ar fad agus tromlach na páirce iontach ar fad. Páirc Pharnell, níl sé sin ar fáil ach slua breá bailithe isteach anseo agus bhuel tá sodar agus tá fuinneamh le brath i gcúrsaí peile i gCúige i gContae Lú. Ach an féidir leo an cluiche seo a ghnóthachtáil? Scór amháin a bhí idir na foirne cúpla seachtain ó shin i bPáirc Pharnell, cluiche iontach a bhí ansin an lá sin chomh maith. Mar sin má bhíonn sé leath chomh maith leis seo, beidh sé an-mhaith agus daoine fós ag tíocht isteach anseo. An réiteoir eisean ag fáil faoi réir. Agus na leaids móra i lár na páirce. Iad sin ar fad dar ndóigh sa scoil inniu. Ach an pheil caite isteach agus ag úti i lár na páirce Contae an Lú, Tom Maguire ar dtús. Agus tús maith go maith den dá fhoireann anseo, an lántosach sin Jack Martin. Pas deas chomh fada le Devaney, Tadhg ag dul chun cinn. Chéad scór iontach ar fad ag Contae an Lú. Agus fear atá ag imirt i ngeansaí uimhir a sé. Gan caite ach an 15 soicind. An-scór ar fad agus sin tús maith ag Contae Lú le cúl báire Bhaile Átha Cliath, Finn Byrne as Cumann Naomh Sylvester. Agus níl aon ghaoth gur fiú trácht air anseo. Agus fanacht leis an réiteoir cheapfainn anois an fheadóg a shéideadh. Buille mór ag Byrne amach go lár na páirce. É sin briste go deas agus an léamh déanta ag Tom Maguire. Agus spás ag Contae an Lú an taobh seo. Agus é faighte ag Oisín Reidy, fear Naomh Seosamh. Neart tosaithe, níl Contae an Lú ag brath ar aon réalta amháin sna tosaithe. Tá Conal Kelly i measc na Dreadnoughts, beidh fear as an gcumann sin, Sarah McCampbell ag imirt mar lánchúlaí do chontae an Lú ag an deireadh seachtaine ach bhfuil siad in ann scór a aimsiú anseo. Tá sé seo contúirteach, déanta go maith ag fear Bhaile Átha Cliath. Ach bhfuil sé glanta acu? Níl, agus faighte ar ais ag Martin. Agus tá cic saor gnóite. Bhí Baile Átha Cliath tar éis obair mhaith a dhéanamh ar dtús. Ach déanta go maith ag Jack Martin. Agus cic saor éasca go maith. Ag Kelly anseo, a cheart chuirfeadh 2 scór ar chlár an scóir ag Contae an Lú. Ceann sin buailte íseal aige ach tá sé thar an trasnán an rud is tábhachtaí dhó. Agus tús maith ag an Lú. Anois chuaigh Finn Byrne amach fada i dtreo lántosach Bhaile Átha Cliath. Mo Salami a fuair cúpla scór iontach sa gcluiche sin a bhí mé ag trácht air ach an ceann sin buailte an-ard. Fir mhór ach domhain láidir ach sin gnóite ag Baile Átha Cliath agus Jack Heffernan. Ach seilbh caillte agus greamú maith déanta ag Andrew O'Reilly air. Agus Contae an Lú bhfuil deacrachtaí ag Baile Átha Cliath seilbh a fháil go dtí seo. Ceann sin contúirteach ach téann sé fada le Maguire. Agus lánchúlaí an Lú ar ais fada le Maguire. Tá an fear láidir lár na páirce. Devaney anois agus luas faoi leaids Chontae an Lú, faighte ag fear eile ar pháirc sin Cillian McQuillan. McQuillan, tá sí sin taobh amuigh den stua, tá mise ag ceapadh, tá sí thar an trasnán an rud is tábhachtaí ach an brat bán seachas an ceann oráiste ach scór deas. Agus tús maith ag an Lú, 3 scór faighte acu agus 3 nóiméad caite. Siad an-sásta leis sin. Taobh eile anseo Shane Byrne ach arís fé lár páirce agus Maguire á fháil agus tá luas anseo acu. Fear taobh istigh, an fear sin, sin Oisín Reidy. Reidy, an ceann sin íseal, contúirteach. Bhfuil sí istigh sa gcúl? Níl. Bhfuil sí sin caite? Bhfuil sí curtha isteach sa gcúl anois ag Jack Martin. Níl mé féin cinnte an pas sin cruinn ar pas dleathach a bhí ann ach tá sí báite ag Martin. Agus tús iontach ag leaids an Lú gan caite ach 3 nóiméad go leith. Agus Baile Átha Cliath, bhuel ní dheachaigh an pheil thar an líne ceathracha 5 fós. Téann Byrne amach fada arís. Ceann seo briseadh gnóite ag O'Reilly arís. Agus Devaney agus siad an Lú atá ag tíocht ina chuaifeach anseo. Michael McGlew casadh ag iarraidh a dhul isteach ar an gciotóg. An pas amach. ag Rooney ach lag-iarracht ag Rooney isteach i lámha Finn Byrne. Agus seilbh anois ag teastáil ó leaids Bhaile Átha Cliath. Neart ama acu ach seilbh ag teastáil. Í faighte anseo ag Clifford. Ciarán. Clifford le ciumhais na bróige. Agus Baile Átha Cliath anois ag iarraidh seilbh a choinneáil feadh tréimhse. Cillian McCabe, fear Chaisleán Cnoc agus gnóthaíonn sé cic 45 agus an ardóidh sé sin an léigear go Bhaile Átha Cliath. Agus bhuel tús spleodrach ag leaids an Lú. Agus seans anseo ag Finn McGuinness rudaí a shocrú síos. Agus shamhlaigh go mb'fhéidir go n-oibreodh sé ceann gearr anseo. Mar mar a fheiceann sibh tá an uillinn fíorghéar. An-jab déanta ag an gclub anseo a n-áit feistithe amach go hálainn. Ceann seo buailte beidh sí seo féin contúirteach agus gafa go hálainn ansin ag Maguire arís. Agus Tadhg Devaney an-an-lárnach chomh maith an Lú go dtí seo. An cúnamh teastaithe uaidh leis an faighte aige. Rian Hickey ach caithfidh an Lú dhul siar go chéad uair. Agus í faighte ag Finn McEnaney. Salami ag brú air ach an pas sin tite go deas faoi dhá chois an t-am sin. Seo le Rooney. Ach tá luas faoi leaids an Lú an t-am ar fad. Ceann sin gleoite trasna, an-deacair sin a chosaint. Ceann cliste amach fad le Reidy. Ach ní bheidh sé in ann an ceann sin a choinneáil istigh. Agus an chéad cheann curtha amú ag an Lú. Ach arís clisteacht ag baint leis na pasanna ar fad atá acu. Agus sé Finn Byrne, cúl báire Bhaile Átha Cliath an fear is gnóthaí go dtí seo. Téann sé le cliathán an uair seo agus déanta go maith ag Baile Átha Cliath. Faighte ag Clifford anois. Caithfidh sé rud eicínt a aimsiú ach drochphas agus léite. Agus Conall Kelly sásta seilbh a choinneáil. Agus McQuillan anois a dhul siar fad le Líne leathchúil an Lú. Clifford ag iarraidh brú a chur air ach an Lú ní mór an aistriú seilbh agus seilbh caillte acu go dtí seo. An-an-mhaith. Agus an bheirt i lár páirce an-an-mhaith fear dar ndóigh iarpheileadóir an Lú. James Callif, fear a d'imir i lár na páirce agus i gcúl don Lú. Mar cheann de na cóitseálaí anseo. Chéad cheann caillte anois. B'fhéidir go bhfuil seans ag Baile Átha Cliath anseo má tá spás an taobh eile den pháirc agus í faighte an t-am seo ag McCabe. McCabe ag iarraidh brú a chur air, tá McGeeney. Mar seo de Coyle. Coyle ag casadh, bhfuil sé in ann seans a chruthú. Clifford taobh amuigh, bhfuil scór anseo den chéad cheann do Bhaile Átha Cliath. Tá sí sin lag agus isteach i lámha Senan Connolly an t-am sin. Agus lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath ag iarraidh foireann Bhaile Átha Cliath a ghríosadh. Deacrachtaí acu go dtí seo. Agus Oisín Reidy an-fheiceálach, fear Naomh Seosamh. Sin iarracht gleoite aige. Isteach ar dhá lámh Jack Martin. Seo an fear fuair an cúl. Martin faoi bhrú ag O'Keefe. Déanta go deas aige fad le McQuillan. Tá fear taobh istigh, sin é Rooney. Rooney ag cuartú cúl eile. Bhfuil ceann eile faighte aige? Á, sábháil déanta ag an lánchúlaí ar chlé. Harry Warrens, fear Chuala, cinnte nach raibh cúl eile géillte ag Bleá Cliath. Mar níl freagra ag Bleá Cliath go dtí seo ar luas an Lú. Agus cic 45 a bheas anseo. Agus fear Naomh Muire ardaithe. Lehane, Martin agus Kelly ag cruthú deacrachtaí an t-am ar fad. Kelly thógfas an ceann seo. Agus is féidir le Kelly an ceathrú pointe agus 7 bpointe a chur idir na foirne. Tá sí buailte sách ard aige ach bhfuil sí casta ar chlé. Sin péire amú ag an Lú. Gan aon scór fós ag Bleá Cliath. Agus muid ag tarraingt ar 8 nóiméad go leith caite. Tháinig Bleá Cliath ar ais sa gcluiche sna babhtaí cáilitheach. Ag deireadh na feide ní raibh mórán tada eatarthu ach tús iontach anseo ag Contae Lú. Clifford amach fada le McGuinness. Teastaíonn roghanna anseo agus cúnamh agus scór ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath. Níl an cluiche seo thart agus níl sé caillte fós ach tá obair le déanamh acu. Amach tá sé ag dul seachas isteach. Ryan Ennis an uair seo. Fós ag imeacht tá siad ag iarraidh scór a aimsiú. Bhfuil siad in ann críochnú le ceann anseo? Tá mé ag ceapadh go bhfuil an chéad scór faighte acu agus tá. Agus scór a bhí ag teastáil uathu dóite. Bhí Zach Donegan a fuair an ceann sin faoi dheireadh. Agus ceann a bhí ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath. Agus socróidh sé sin síos iad, leaids óga. Agus anois chéad cic amach le tóigeáil ag cúl báire an Lú, Senan Connolly, agus an ceann sin leathghnóite ag Tom Ó Ceallaigh, fear Naomh Bríde. Baile Átha Cliath 15 ansin. Iar-chlub leithéidí Paddy Andrews a d'imir le Baile Átha Cliath. Contae Lú anois ag dul chun cinn agus an lánchúlaí Ciarán Titley, casann sé siar. Kelly, ceann sin léite agus déanta go maith ag Baile Átha Cliath. Cosaint níos fearr anois le cúpla nóiméad. Agus í faighte anseo ag Caolan O'Connell. Agus b'fhéidir go Baile Átha Cliath anois ag fás isteach sa gcluiche seo. Faighte an t-am seo ag Zach Donegan. Tom Ó Ceallaigh. Ar ais ag Donegan, fuair an chéad scór dhób, agus scór a bhí ag teastáil uathu. Agus ag coinneáil seilbhe feadh píosa. Seo Mo Salami. Ó, téann seisean amach. Ceann álainn isteach díreach i gcliabhrach Donegan ach ní éirigh leis í smachtú. Is an iomarca ama an t-am sin aige. Níl aon chic saor tugtha fós sa gcluiche seo. Ach tá neart scóranna feicthe againn. Clifford. Tá Cliath ag dul anonn san áireamh ar a laghad siad ag coinneáil seilbh seilbh ar feadh píosa. Ach fear Naomh Mór. Ó Salami anois ag dul amach. Ó, isteach fada le Heffernan. Ainm iontach as Baile Átha Cliath, dar ndóigh. Agus seo O'Connell, fear na Fianna. Ó Ceallaigh in aice leis, faighte ag Ó Ceallaigh. Agus Baile Átha Cliath anois, tógáil paiste agus b'fhéidir an rud ceart ag Baile Átha Cliath anseo. Agus seilbh a choinneáil. Agus bhuel, lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath ag glaoch sardines agus na himreoirí ar fad dul isteach i dtreo an chúil ach bhfuil siad in ann scór a oibriú. Tá spás anseo ag Heffernan. Ní cheart go mbeadh scór acu. An ceann sin buailte agus an plean a bhí acu, bhuel d'oibrigh sé faoi dheireadh. Scór deas. Agus siad líne leathchúil Bhaile Átha Cliath tar éis an scór a líonadh. Ach rud is tábhachtaí do Bhaile Átha Cliath go bhfuil scóranna faighte acu. Mar sin, níl ann ach an ceithre cinn anois, ní mórán é leis na cúilíní dúbailte. Connolly, téann sé fada. De lámh amháin, briseann síos fear an Lú, déanta go maith ag Kelly, an ceann sin pioctha suas. Kelly amach arís, go leor seilbhe feicthe aige. Anois spás ag b'fhéidir an Lú dhul ar ionsaí. Cosaint mhaith déanta acu ar ais chomh fada le sin líne leathchúil arís. Conor Maher anois ag dul ar an ionsaí. B'fhéidir am do Chontae Lú anois seilbh a choinneáil. Bhí luas lasrach ag gcluiche ar dtús ach b'fhéidir rudaí socraithe síos anseo. Faighte Cillian McQuillan. Chéad greamú éalaithe aige, déanta go maith aige. Sleaschéim amháin, dara sleaschéim agus bhfuil an dara pointe faighte aige. Ah, sin scór gleoite, scór an lae ag fear Naomh Fionnbarra. Agus an scór dúbailte. Déanta go maith an t-am sin aige agus scór a bhí ar ais teastáil anois ó leaids an Lú. Agus a féilte, bhí an obair ar fad le déanamh aige. Agus cluiche maith oscailte faighte againn, cic saor, tá mé ag ceapadh go bhfuil. Ceann seo tugtha sciobtha ag Bleá Cliath. Heffernan go maith a dhul chun cinn go dtí seo. Donegan le scór amháin go dtí seo, a haon. Spás an taobh seo ag McGuinness maith leis an gheall. Sí faighte McGuinness. Finn anois. O'Connell taobh amuigh dhó. Faighte ag Ó Ceallaigh. Comhimirt deas anseo ag Bleá Cliath. Cillian McCabe. Ach an ceann sin éalaithe ar chlé. Arís, i bhfad níos fearr Bleá Cliath. Comhimirt níos fearr, níos snasta. Ach níor éirigh leo an scór a aimsiú. Agus Senan Connolly a thógas an ceann seo. Caipín speiceach air agus tá an ghrian ag dul faoi anseo, tá sé deacair, go háirid an taobh sin den pháirc. Ceann sin san aer. Beirt uimhir 8. Maguire ar thaobh amháin, Farrell an taobh eile agus é gnóite ag fear Bhaile Átha Cliath. Sin ceann deas. Anois tá spás anseo ag Clifford. Tá Ó Ceallaigh taobh istigh dhó. Faighte ag Ó Ceallaigh. Bhfuil sé in ann scór a aimsiú? Tá sé in ann ach níl sé in ann cúl Connolly a chur isteach sa gcúl agus Connolly ag déanamh sábháil maith. Rith maith ag Ó Ceallaigh. B'fhéidir nár theangaigh sé sách dian leis an bpeil nach raibh aon teannadh leis. Ach den chéad uair Baile Átha Cliath ar an ionsaí agus bhreathnaigh siad contúirteach ansin. Agus Tom Maguire. Seilbh aistrithe aige. Agus am ag Rian Hickey an pas a chur chun cinn. Conor Maher anois. Ceann sin deas cliste. Tá dainséar ag baint leis seo. Conor Lú dul sa tóir ar ceann eile ach cúl báire Finn Byrne ag déanamh sábháil maith ansin. Thriail Martin í a choinneáil íseal ach an dá chúl báire Connolly agus Byrne ag cinntiú nach bhfaca muid cúl eile. Ó Ceallaigh, ceann deas é sin ag Ó Ceallaigh. Preabann sí go deas. Faighte ag Tadhg Coyle anseo. Éalaíonn sé isteach, tá Coyle láidir. An pas cruinn ag Heffernan. Heffernan ar an gcois clé agus tá sí sin oiread na fríde taobh istigh den posta. Agus Heffernan lena darna pointe. Agus ceann deas ag Tom Ó Ceallaigh, seisean a chuir isteach an pas. Agus chruthaigh sé an seans. Contae Lú anois ag dul gearr, chéad uair a chonaic muid é sin uathu. Agus McEneaney ag dul chun cinn, Kelly arís, tíocht domhain ach compóirteach ar an liathróid an t-am ar fad. Brú á chur an t-am seo ag McGuinness. Ach an iomarca brú, deir an réiteoir, agus Finn fealltach ansin. Sonc sa droim cinnte agus cic saor éasca go maith. Agus fágfaidh siad ansin é mar tá an ceann sin taobh amuigh den stua. Agus an réiteoir á thabhairt idir slat nó dhó siar. Seo seans ag Kelly. Scór dúbailte eile a fháil do an Lú. Fuair siad ceann níos túisce. Thug sé cic 45 a chuaigh amú. An féidir leis an ceann seo a chur thar an trasnán mar sé seo níos luachmhaire ná ceann 45 cé go bhfuil sé 43 slat amach. Agus Conal Kelly isteach i dtreo an áit atá an ghrian ag dul faoi anseo. Ceann seo buailte an-ard aige. Tá sé féin sásta leis agus cé nach mbeadh mar tá sí seolta thar an trasnán aige. An-scór ar fad. Péire de na ciceanna dúbailte faighte ag Contae an Lú agus an bhearna sin méadaithe acu arís. Seacht gcinn eatarthu. Anois tá an Lú ag fáil ceannas i lár na páirce ach an réiteoir ag rá agus an ceart aige cheapfainn go raibh Cillian McQuillan b'fhéidir ar dhroim fear Bhaile Átha Cliath. Bhí McGuinness an uair seo. Paistí maith anois ag Baile Átha Cliath feadh tréimhse. Sin an críochnú le scór arís Heffernan agus ceann eile faighte aige. Tá sé captaen na foirne agus tá sé á spáint sin. 3 cinn faighte aige. Ach gan aon scór fós faighte ag tosaithe Bhaile Átha Cliath. Ceann sin ar lámh amháin, déanta go deas ag McQuillan. Níos túisce go leaids Chontae an Lú, an bheirt acu i lár na páirce an-mhaith. Tim McQuillan arís. Kelly agus fear Tá neart neart seilbhe feicthe aige. Maguire in aice leis. Faighte ag Maguire. Maguire ag na lámha fada sin, na truslógaí fada a úsáid. Bhfuil sé in ann an pheil a chur thar an trasnán as sin? Tá sí ag breathnú cruinn dhomsa ach níl sí cruinn go mír cúil. Agus ceann amú, 3 cinn curtha amú ag an Lú. Agus Finn Byrne leis an gceann seo a thógáil. Thíos ar an gcliathán sin. Agus sin an dá rud sin déanta go deas acu. Ciarán Clifford anois. Sé sin leis an seilbh an t-am ar fad. Ag iarraidh ceann a chur isteach i dtreo líne lántosach é sin gnóite ag Coyle. Tá Tadhg ag casadh. Tá riail na buntáiste ag Coyle agus gheobhaidh sé a chic saor. Tá Tadhg Coyle láidir agus tá sé ag cruthú deacrachtaí sin sin in aghaidh sa pheil agus ní cheart go mbeadh seans anseo ag fear Chaisleán Cnoc, Cillian McCabe. An fágfaidh sé ag Coyle é? B'fhéidir gur marcóidh an réiteoir seachas an cic saor. Ceann seo tugtha sciobthaí. Sé McCabe ag cuimhneamh ar chúl. Bhuel tá siad théis é a fháil! D'oibrigh siad an ceann sin gearr. Coyle go McCabe. Agus bhuel ní raibh muid ag súil leis sin ach tá sé faighte againn. Agus i bpreab na súl. Leaids an Lú tite ina gcodladh. Agus críochnaithe go deas ag McCabe. Agus scór a bhí ag teastáil ó Bhaile Átha Cliath. Liathróid faighte ar ais acu. Tá. Agus b'fhéidir momentum anois ag athrú sa gcluiche seo. O'Connell anois agus spás amach roimhe. Ceann sin, preabann sí sin go deas. Faighte ag Salami. Mo go hard agus Mo go cruinn. An-chóir ag leaids Bhaile Átha Cliath. Agus bhuel, an t-aon nóiméad is 20 caite, níl acu ach níl eatarthu ach 2 phointe agus freagra iontach ag leaids Bhaile Átha Cliath. Anois brú ar Connolly mar tá Baile Átha Cliath anois ag breathnú níos dainséaraí i lár na páirce. Tiocfaidh sé amach i dtreo Maguire. Maguire le lámh amháin, rinne sé sin go deas. D'úsáid sé an lámh deas ar dtús agus ansin ghabháil sé an pheil san aer. Andrew O'Reilly, nach bhfuil aon scór faighte aige fós. Agus anois Contae Lú ag freagráil. Martin, taobh istigh, tá McClue. Ceann sin thar an trasnán, an bhfuil? Bhuel, cén chaoi ar chuir sé an ceann sin thar an trasnán? Ach déanta go maith. Mike McClune an t-am sin. Uillinn fíor fíor ghéar. Agus scór a bhí ag teastáil ar ais ó an Lú. Is maith le Byrne a dhul an taobh sin, is léir. Ah, déanta go hálainn san aer. Agus gnóite ansin ag Baile Átha Cliath. Anois luas faoi seo. Agus Baile Átha Cliath ag feabhsú an t-am ar fad. Salami casadh. Ina chiotóg an t-am sin, spás an taobh eile ag Donegan. Sac amach fad le McCabe, bhfuil sé taobh amuigh den slua, déanfaidh muid seic ar sin ach níl sé in ann a bheith cruinn, an rud is tábhachtaí. Ach lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath an-sásta Damien Farrell ar Chluain Tarbh. Tá sé sásta mar bhí siad 1 7 0 2 le fána. Tá ceann gearr ag cúl báire an Lú, ní théann sé gearr. Téann sé i dtreo Maguire arís agus bhuel, cor coise beag ag Matthew Farrell an t-am sin. Agus ó d'athraigh siad Farrell ar Maguire, déanta go maith. Nach tada idir na foirne cúpla seachtain ó shin. Scóranna ag teacht go tiubh is go tréan. Kelly, Martin, Jack Martin ag iarraidh spás a chruthú dó féin. Taobh amuigh den slua scórála anois. Tá neart spás taobh istigh. Peil sin faighte. McCreesh ag iarraidh scór a aimsiú ach ní éiríonn leis agus cosaint mhaith déanta. An-mhaith ar fad. Agus Baile Átha Cliath ag dúnadh síos anois líne lántosach an Lú. Agus tá an ghaoth ag ardú go beagán. Ach tá gaoth i seolta Bhaile Átha Cliath. O'Connell, Clifford anois, an fear atá ag stiúrú chuile uair, Clifford. Ciumhais na bróige go deas. McCabe anois agus seilbh faighte aige. Seisean a fuair an cúl. Agus í faighte ag Finn McGuinness anseo. Heffernan, 3 cinn faighte ag Heffernan. Agus amach fad le Donegan a fuair an chéad scór do Bhaile Átha Cliath agus scór a bhí ag teastáil uathu ón ag an am. Farrell, fear na gCrócaigh. Agus Bleá Cliath anois i bhfad níos tomhaiste ná bhí siad ar na Fianna amach fad le Ó Ceallaigh. Agus i gcónaí, i gcónaí tá Heffernan anseo agus ceann sin deas ag Heffernan isteach i dtreo Coyle. Níl an marc sin gnóite mar níl sé taobh istigh den líne slat is 20. Feicfidh sibh na lámha maithe ag Tadhg Coyle. Heffernan ag cuartú an scór dúbailte ach ní raibh an méid sin ama aige. Agus beagáinín brú agus chuir sí ar chlé agus ar fóraoil leo. Connolly mar sin. Connolly i gcónaí ag dul fada. Crú ach an briseadh sin gnóite ag lánchúlaí an Lú. Tá. Casann sé go deas. Agus má thrúnn tú cic amach fada tá seans agat. Anois seo do Jack Martin, fear taobh istigh dhó. Martin fós ag imeacht leis. Anois ag cuartú scór, a scór faighte aige agus níl sí imithe isteach sa gcúl, stop ar líne agus ar bhealach eicínt d'éirigh le Bleá Cliath í sin a choinneáil. Bhí sé ag breathnú amach Jack Martin théis cúl eile a fháil. Ach lena bhróig, coinníodh amach é agus bhuel cosaint mhaith ar an líne. Bhí Jack Martin réidh le dhul ag ceiliúradh. Ach an éireoidh le Contae an Lú anois scór ar a laghad a aimsiú as sin? Conal Kelly leis an gcic ceathracha 5. Suimiúil an oibreoidh sé b'fhéidir ceann gearr. Kelly trí cinn aige ón spota céanna. An cic an liathróid aige ach tá sí sin imithe amú air. Mar sin an farasbarr fós ann, 3 cinn. Cheithre nóiméad. Agus Bleá Cliath leis na freagraí go dtí seo ar thús maith an Lú. Taobh seo den chéad uair Heinz Finn Byrne. Ó Ceallaigh ansin le lámh amháin ag Tom Ó Ceallaigh, déanta go deas ag fear Naomh Bríd. Agus cuireann sé ceann díreach isteach ach é sin léite an t-am sin Kieran Titley. Ach tá sé faoi bhrú agus, bhuel, Ó Ceallaigh déanamh go maith. Agus a tugadh leis an pheil níor tugadh. Agus Ó Ceallaigh fanacht anois. Téann siad siar. Clifford agus Heffernan. Is minic a bhíonn an bheirt acu gar dá chéile, 6 agus 11. Cé cúpla nóiméad eile, tá 3 nóiméad fós san imirt againn. Cinnte feicfidh muid clár anseo, feicfidh muid cé mhéad am breise atá ann ach feicfidh muid linn. Tom Ó Ceallaigh théis fás isteach sa gcluiche seo. Ceann ard agus sí sin gnóite san aer ach tá sí rófhada amach. Faighte Clifford. Gheobhaidh Clifford. Ó, gheobhaidh sé pointe. Ach an maide trasna. Ar bhain sé péint aisti. Agus an ceann sin déanta go maith aige. Agus ceann an-ard agus cúpla triailte ag Bleá Cliath marc sin taobh istigh den líne slat is 20 a ghnóthachtáil. Agus bíonn shot shot an t-am sin sa mbreis air ach an liathróid caillte san aer ach gnóite ar ais ag Clifford. Clifford ar fheabhas ar fad go dtí seo. Tá Coyle istigh, cuartú an pheil, ní gheobhaidh sé í. Tá sí faighte ar an gcliathán ag Ó Ceallaigh. Heffernan go deas réidh, amach fad le Donegan. Agus deacrachtaí ag an Lú anois scóráil. Bhí siad le 1-5 théis 13 nóiméad. Fuair siad cic dúbailte agus scór amháin eile. Mar sin níl an méid sin faighte acu le 17 nóiméad. 90 soicind, Heffernan a dhul chun cinn. Faighte ag Salami. Mór a dhul isteach, tá an liathróid caillte aige. Ach tá sí faighte ar ais aige. Bhfuil an scór faighte aige? Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Sí thar an trasnán. Péire faighte aige, an lántosach. Bhfuil sé in ann an-ard í? Ach bhfuil sé cruinn faoi dheireadh? Agus cúilín amháin eatarthu, nóiméad amháin fós le imirt againn. Agus ní dóigh go mbeidh mórán am breise mar, bhuel, ní raibh mórán briseadh ann. Cluiche iontach peile, 1-7 le 1-8. Agus bhuel d'fhéadfadh cúl a bheith an taobh eile chomh maith. Ach Bleá Cliath, tá siad théis Contae an Lú a dhúnadh síos i lár na páirce. Ceann sin tugtha sciobtha ag Salami ach caithfidh sé dul siar mar Donegan ag fanacht. Keelan O'Connell a dhul sciobtha. Agus McGuinness anois. Ar sceirí a dhul chun cinn. Bleá Cliath, tá neart imreoirí i ngeansaíocha gorm anseo acu. Ceann acu sin Farrell. Farrell ag cuartú an scór dúbailte ach tá sí sin. Bhuel, imithe an-ard agus isteach sna crainnte go deimhin. Mar sin, ar an Lú ag seiceáil cé mhéad atá fágtha. Tá an 30 nóiméad caite. Bhuel, sin é, ní raibh ann ach 6 soicind leath ama sroiste againn agus níl eatarthu ach cúilín amháin. Théis an tús iontach a bhí ag Contae an Lú, bhí siad 1-5 le 0-2 chun cinn. Ach Baile Átha Cliath ag teacht ar ais agus an cúl sin fuair Cillian McCabe cinniúnach. Ach fós, Contae an Lú chun cinn, cluiche leathcheannais Chúige Laighean. Bígí ar ais linn faoi cheann 10 nóiméad don dara leath. Seo an lántosach sin Jack Martin. Pas deas chomh fada le Devaney. Tá ag dul chun cinn. Chéad scór iontach ar fad ag Contae an Lú. Agus fear atá ag imirt i ngeansaí uimhir a sé páirc sin Cillian McQuillan. McQuillan, tá sí sin taobh amuigh den stua, tá mise ag ceapadh. Tá sí thar an trasnán rud is tábhachtaí ach an brat bán seachas an ceann oráiste. Seo contúirteach! Bhfuil sí istigh sa gcúl? Níl! Bhfuil sí sin caite? Bhfuil sí sin curtha isteach sa gcúl anois ag Jack Martin? Níl mé féin cinnte an pas sin cruinn ar pas. Fós ag imeacht. Tá siad ag iarraidh scór a aimsiú. Bhfuil siad in ann críochnú le ceann anseo? Tá mé ag ceapadh go bhfuil an chéad scór faighte acu agus tá. Agus scór a bhí ag teastáil uathu. Spás anseo ag Heffernan. Ba cheart go mbeadh scór acu. An ceann sin buailte agus an plean a bhí acu, bhuel d'oibrigh sé faoi dheireadh. Scór deas ag fear Naomh Fionnbarra agus an scór dúbailte. Déanta go maith an t-am sin. Heffernan ar an gcois clé agus tá sí sin oiread na fríde taobh istigh den posta. Agus Heffernan. Ceann sin buailte an-ard aige. Tá sé féin sásta leis agus ceapaim nach mbeadh mar tá sí seolta thar an trasnán aige. An-scór ar fad. Bleá Cliath feadh tréimhse. In ann críochnú le scór arís Heffernan agus ceann eile faighte aige. Tá sé captaen na foirne agus tá sé á spáint sin. Marcóir don réiteoir seachas an cic saor. Ceann sin tugtha sciobtha. Sé McCabe ag cuimhneamh ar chúl. Bhuel tá siad théis a fháil! D'oibrigh siad an ceann sin gearr. Ceann sin, preabann sí sin go deas. Faighte ag Salami. Modh go hard agus modh go cruinn. An-chóimirt ag leaids Bhaile Átha Cliath. Contae Lú ag freagráil. Martin taobh istigh. Tá McClue. Ceann sin thar an trasnán, an bhfuil? Bhuel, cén chaoi a chuir sé an ceann sin thar an trasnán? An-ard agus tá sin gnóite san aer ach tá sí rófhada amach. Faighte ag Clifford. Gheobhaidh Clifford, ó, gheobhaidh sé pointe. Ach an maide trasna. Ó, dhul isteach, tá an liathróid caillte aige. Ach tá sí faighte ar ais aige. Bhfuil an scór faighte aige? Tá mé ag ceapadh go bhfuil sí thar an trasnán. Baile Átha Cliath ar ais mar sin agus Contae Lú ar ais ar an bpáirc chomh maith. Cúilín amháin idir na foirne, 1-8 le 1-7 agus na tuilsoilse lasta anseo agus muid ag súil le coimhlint maith. Feicfidh muid am breise, feicfidh muid linn agus feicfidh muid an aon athrú déanta. Ceachtar de na foirne, foireann Bhaile Átha Cliath a bhí sa gclár, bhí sé iomlán difriúil ón fhoireann a bhí roghnaithe acu ar an meán shóisialta mar sin. Ach an rud is tábhachtaí go bhfuil na scóranna faighte. Contae Lú tús an-mhaith acu ach Baile Átha Cliath ag teacht ar ais go láidir. Agus tá an ghrian sin deacair chomh maith. Níl sé sin éasca do na himreoirí sa dara leath seo. Agus imreoir amháin b'fhéidir ar a laghad in easnamh ar fhoireann Bhaile Átha Cliath fós. Kenny McDaid ag teacht i dtreo an taobhlíne. Mar sin níl seisean ag teacht ar ais. Feicfidh muid cé atá imithe isteach ina áit. Ach leanfaidh muid den imirt ar dtús agus cúilín amháin eatarthu. Maguire ag déanamh go maith le lámh amháin an t-am sin. Agus tharla go mbeadh tús maith anois ag teastáil ó Chontae Lú mar cinnte beidh siad díomách leis an críoch a bhí acu sa dara leath sa gcéad leath. Faighte ag Maguire, bhí an-tús ag Maguire. Maguire cuartú cúilín sciobthaí an gcasfaidh sí sin ní chasfaidh. Ní ádh leis mar bhuail sé sách fada í. Ceart go leor, ach ní raibh sí cruinn. Mar sin cúl báire Bhaile Átha Cliath, Finn Byrne. Agus níl aon dhul faoi anseo ach slua breá. Tá an-taitneamh as an gcluiche, an ceann sin i dtreo Ó Ceallaigh, ní éiríonn leis í a phiocadh suas agus déanta go maith ag Oisín Reidy. Tugtha sciobtha ag Reidy. McQuillan, fuair sé cúilín dúbailte sa gcéad leath, bhfuil sé in ann cúilín, gnáthchúilín, b'fhéidir go mbrisfeadh sí seo. Sí faighte McLeish, ceann deas ag Reidy agus an posta buailte aige. Preabfaidh sí sin an-ard. Faighte ar ais aige ach tá an pheil faighte ar ais ag Baile Átha Cliath, cosaint mhaith. Greamú maith agus rudaí beaga le cluiche leathcheannais Chúige Laighean a ghnóthachtáil. Clifford an-chluiche imeartha aige. An-an-fheiceálach an t-am ar fad. Drochphas ag Clifford i dtreo Mosalami ní éiríonn leis í a phiocadh suas. Beirt sa mullach ar a chéile. Is Contae Lú faighte ar ais ó Ceallach an réiteoir ag rá gur deineadh feall. Uimhir a 24 a tháinig isteach go Bhaile Átha Cliath. Agus sin é Jamie Fitzpatrick. Agus in áit fear an cúl fear Chois na Cnoca, Cillian McCabe ach bhí McCabe ag siúl ina dtreo anseo le leacaid mar sin b'fhéidir gortú seachas aon rud eile a bhí ann. Maguire mar sin. Tom ag iarraidh a dhul taobh istigh de Clifford. Fós ag imeacht leis. Cúilín amháin fós eatarthu agus, bhuel, cheapfainn go raibh an réiteoir ag rá gur bhuail Andrew O'Reilly greamú ansin agus nuair nach raibh an liathróid ag fear Bhaile Átha Cliath mar sin, cic saor go Bhaile Átha Cliath. Agus an réiteoir ag dul ag caint le Andrew O'Reilly agus ag míniú dhó agus an réiteoir b'fhéidir taispeáint cárta anseo. Agus ceapaim cárta dubh a bheas anseo. Sea, cárta dubh. Bhuel, má bhain tú, má thug tú greamú gan an liathróid agus nuair a bhaint amach san imirt, ansin cárta dubh agus bhuel, beidh sé 10 nóiméad anois ar an taobhlíne. Buille sin go Chontae an Lú. Ach seo iad Baile Átha Cliath, an Lú fós chun cinn. McGuinness ag iarraidh dul chun cinn leis an bpeil. Ryan Ennis. Amach fada Mosalami. Mosalami an sliotar an pheil caillte aige chéad uair. Ag iarraidh dul chun cinn ach cosaint mhaith déanta ag an Lú agus Ciarán Titley ansin an t-am sin. Déanamh go maith. Agus beidh an Lú anois ag iarraidh an 10 nóiméad seo a bhainistiú. Seachas aon rud eile. Agus imreoir le fáil acu. Kim McEneaney ach níl an pas sin cruinn sí i bhfad ró-ard. Faighte ar ais ag Jack Martin. An-obair déanta ag Jack Martin. D'fhéadfadh sé scór a oibriú anseo. Ciarán Flick beidh ag oibriú. Níor oibrigh sí sin. Pas i dtreo Rooney. Faighte ag Rooney agus tá cic saor ag Rooney. Isteach sa droim. Agus tógfaidh siad a gcuid ama anseo an Lú. A tháinig sé ar fad ó Jack Martin. Aistriú seilbhe agus b'fhéidir mbeadh cárta anseo. Cárta dath eicínt. Agus Ryan Ennis le cárta buí. Agus beidh an cluiche seo lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath anseo. Ní féidir mórán a dhéanamh faoi. An gharbhdhuine anseo. Ach seans anseo ag Colin Kelly. Kelly go hard agus deas déanta aige. Chéad scór den dara leath agus é faighte ag Contae an Lú. Agus sin an darna cic saor faighte acu. Agus imreoirí ag bualadh faoi chéile i lár na páirce ach cluiche an-oscailte, an-fhéaráilte. Cailliúint an liathróid tógtha an dara liathróid caite isteach ar an bpáirc. Tá an pheil faighte ag Rooney. Ceart ag an réiteoir leanacht ar aghaidh. Sí faighte ag Tom Maguire. Tom Maguire chun cinn. Tom Maguire sa gcúl! A leithéid de chúl! Agus chaith an réiteoir a mholadh chomh maith. Caitheadh isteach an darna peil, lean sé leis an imirt. Ach í báite ag Maguire. Agus sin scór cinniúnach tá 1-1 faighte ag an Lú ó chuaigh siad síos go 14 imreoir. Ach Tom Maguire. Ní raibh tada snasta faoi sin, cumhacht a bhí ann. Á, déanta go maith san aer Bleá Cliath. Heffernan arís, cheapfainn. Spás anseo ag Finn McGuinness. Anois tá seans agus brú arís ar Bhleá Cliath. McGuinness isteach i dtreo an líne lántosach, ach sin ró-éasca. Agus é léite ag Rian Hickey. Contae Lú théis 1-1 a aimsiú ó fuair Andrew O'Reilly an cárta dubh sin. Hickey a dhul isteach san áit san tránlann tráchtach. Amach fad le Marin. Seilbh an-tábhachtach anois. Ennis ag iarraidh dul síos ar an bpeil, a dhul i dtreo an taobhlíne. Á, casadh deas ag Ryan Ennis ansin. Radharc álainn ansin agaibh ach Devaney fá dhul ar ais. Tadhg Devaney déanamh go maith. Tá sé sa mhianach aige faighte anseo ag Clifford. Clifford ag Heffernan. Heffernan faoi bhrú agus cinnte níl an Lú ag tabhairt amú. Faighte ag Salami. Cic mhór mhillteach ag Salami. Ach níl sí cruinn. Níl. Imithe amú. Agus an-fheiceálach ansin a fuair Jack Heffernan an liathróid, bhí an Lú ag iarraidh a dhúnadh síos. Tá 3 cinn sa dara leath, sa gcéad leath. Rian Hickey, an Lú a dhul gearr sa dara leath seo, bhí siad b'fhéidir faoi bhrú ag Bleá Cliath lár na páirce ag deireadh an chéad leath sin ach Hickey déanamh go maith éalú as sin. Tá déanta go deas ag an Lú anseo. Agus Conor Marin. Marin, botún déanta aige ach faighte ar ais aige. Quillan. Quillan faoi bhrú agus greamú ard go maith. Í faighte ar ais ag McGuinness a bhfuil. Bhfuil sí glanta suas ag Devaney. Is Dheaide, Ghrua Dheaide, Craobh Corn Uí Ógáin le Coláiste Naomh Iarlaith, 1994, d'imir sé le Gaillimh agus le Contae an Lú. Tá sé neart taithí ag athair Tadhg Devaney in uimhir 6. Tá cáil go Bhleá Cliath an scór aimsiú anseo. Cúl acu níl, sábháilte ar an líne. Sábháilte ar an líne. Agus bhuel an brú ag tíocht ar an Lú anseo. Tá ag éirí leo. Agus an t-ádh dearg leo nár ghéill siad cúl Marin modh díreach i dtreo Martin. Agus cic sleasa ag Jack Martin agus ag Contae an Lú. Tugtha sciobtha agat, tá spás anseo. Faighte ag Cian Rooney. Rooney casadh thaobh amháin. Ceann ciotach sin aimsiú. Spás agus cic saor, tá cic saor ag an Lú. Obair na gcapall déanta acu ansin. Agus bhuel cén chaoi nach ndeachaigh an pheil sin isteach go Bhleá Cliath. Ach Jamie Fitzpatrick chuir a lámh leis i dtreo an chúil ach ní dheachaigh sé isteach. Agus cárta buí faighte ag Matthew Farrell ansin go Bhleá Cliath. Fágann sé seans eile ag an Lú agus Conall Kelly. Beagnach sé nóiméad caite ar an gcárta dubh sin. Agus cic saor, mar sin 1-2. Chúig chúilín faighte ag an Lú, sé cinn eatarthu agus sé nóiméad glan caite ar an gcárta dubh ag Andrew O'Reilly. An freagra anois ag Bleá Cliath. Gafa san aer an briseadh gnóite ag Marron anois. Tá Marron chuile áit. Tá sé ag dul siar ach tá sé slogtha suas an t-am sin ag Cillian O'Connell ach réiteoir ag an iomarca, an iomarca brú. Agus bhuel tá momentum le, le peil an Lú. Ní amháin anocht ach le cúpla seachtain. Faighte ag Rooney. Kelly. Bleá Cliath le himreoir sa mbreis ach níl ag éirí leo seilbh a fháil ar chor ar bith. Tom Maguire. Maguire cuireann sé ceann fada ach beidh sí seo ag an lánchúlaí Jack O'Keefe. Agus amach fad le comhleacaí club Jack Heffernan. Spás an taobh seo ag Bleá Cliath. Faighte ag Donegan. Donegan ag Ennis. Ennis ach leathbhlocáilte. Michael McClue agus déanta go maith ag an Lú arís. Devaney faoi bhrú an t-am seo Tadhg agus tá leis. Ionadaí isteach anseo go Bhleá Cliath. Uimhir 19. Sin é Ernesto Tennant. Tennant isteach go Bhleá Cliath. Agus ag fágáil páirc na himeartha an t-am sin uimhir 5, Zach Donegan. Sin Ernesto imithe isteach sna cúlaithe. Scór ag teastáil ó Bhleá Cliath. Bhfuil seilbh acu? Níl. Briseadh gnóite agus tá dainséar ag baint leis seo. Tá Kelly agus spás taobh istigh dhó. Marron faighte aige. Reidy. Reidy ag iarraidh scór a aimsiú ach cosaint mhaith déanta ag Tennant an t-am sin. Fós ag Reidy. Liathróid faighte ar ais ag Tom Ó Ceallaigh. Agus Ó Ceallaigh faoi bhrú agus cic saor. Agus Bleá Cliath anois faoi bhrú, níl aon dabht faoi sin. 11 nóiméad caite sa dara leath. 90 soicind le fós an imirt ag an gcárta dubh sin, nó thart air. Coyle anois. Coyle ag iarraidh taobh istigh do Hickey. Coyle ach an seilbh caillte agus é faighte ar ais ag Tadhg Devaney arís. Gan aon scór fós ag Bleá Cliath sa dara leath seo. Fós ag imeacht tá sé caillte peil a fháil ach níl aon rogha acu. Agus bhuel tá ar an bainistíocht tá siad le cloisteáil dá thaobh ag iarraidh an cluiche seo a ghnóthachtáil. Duais mhór ní amháin cluiche ceannais Laighean ach áit a bhaint amach sna cluichí uile-Éireann chomh maith. Agus an Lú ag iarraidh cáiliú don tríú cluiche ceannais sinsir faoi 20 gnóite. Sinsir Dé Domhnaigh, níl sé sin gnóite fós, faoi 20 gnóite. Agus ar ndóigh faoi 17 mbliana. Peil faighte ar ais, Tom Ó Ceallaigh. Spás an tríomh seo agus tá imreoirí sa mbreis ag Bleá Cliath má éiríonn leo í úsáid. Rómhall ag Fitzpatrick agus é stoptha ag McEnany. Ach cic saor ach níor ardaigh leaids Bleá Cliath cloigeann an t-am sin. Anois a dtriailfidh siad ceann a chur thar an trasnán. Tá sé taobh amuigh den stua. Jamie Fitzpatrick á thóigeáil. Ach uillinn, uillinn fíorghéar. Radharc deas againn sin ar an ngrian fós ag dul faoi. Seo tuaisceart Bhaile Átha Cliath. Fitzpatrick ag iarraidh a chéad scór a aimsiú do Bhaile Átha Cliath sa dara leath. Tá sí buailte aige ach níl sí cruinn agus seo chugainn ar ais Andrew O'Reilly. Mar sin, Contae Lú ar ais le chúigear imreoir déag agus fuair siad 1-2 sa tréimhse a bhí sé ar an taobhlíne. Agus Connolly. Má théann sé go leor den briseadh ceann seo gnóite ag Heffernan. Anois tríd an lámh ag Bleá Cliath má éiríonn leo Fitzpatrick. Coyle b'fhéidir go mbrisfeadh sí an t-am seo go Clifford. Ní bhrisfidh. Agus cosaint mhaith déanta an uair sin ag Marron. Glanadh suas go Chontae an Lú. Agus O'Reilly uair a tháinig sé isteach ach drochphas ó Ceallaigh. Breabhsach ansin ach bheirt acu bualadh faoi chéile. Is go ceart go leor cheapfainn. O'Reilly ag iarraidh difríocht a dhéanamh anois ó tháinig sé isteach uair. Ceann sin ard agus glanta suas an t-am sin ag Harry Warren as Cuala. Bleá Cliath modh díreach an chéad uair seo. Níl Clifford in ann an ceann sin a smachtú. Agus bhuel Tadhg Devaney sásta rudaí a shocrú síos, smacht a chur ar an bpeil ar feadh tréimhse. Agus Kieran Titley fós ag imeacht leis. Agus muid leath bealaigh tríd an dara leath seo gan aon scór fós faighte ag leaids na hArdcathrach. Agus Contae Lú ag imeacht leo an t-am ar fad. Agus cic saor eile faighte ag an Lú. Agus seans acu an bhearna a mhéadú arís. Agus Conall Kelly, cúpla slat goidte aige bhuel. Ionadaí fágtha faoi réis ná Conall Mannion. Fear a bhí roghnaithe le tosú ach níor thosaigh sé agus Mannion ag tíocht isteach. Agus cé atá chun an pháirc a fhágáil. Agus marcann sibh sin uimhir a 23. Niall McCreesh. Sin Kelly. Tá in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Ceann sin ard agus tá sí casta go deas aige. An scór. Agus bhuel tá daoine as Contae Lú ag breathnú ar an gcluiche seo ag baint taitneamh as. Agus fear Dreadnoughts a chuir an ceann sin thar an trasnán. Bleá Cliath, scór ag teastáil ó Ceallaigh. Ní éireoidh leis an ceann sin ann, faighte ag O'Reilly agus luas ag leaids an Lú. Kelly arís, cuartú scór. Bhfuil sé in ann an ceann seo a imirt? Tá sí ann! An-scór ar fad. Agus b'fhéidir anois go bhfuil solas an lae idir na foirne. Agus Contae Lú agus an lucht tacaíochta atá anseo acu sásta leis sin. Agus neart acu sa mbaile. Tá go bhfuil bean as Naomh Machta, sin í Bernie, ag baint súp as an gcluiche seo. Agus sásta go bhfuil Contae Lú chun cinn. Tom Ó Ceallaigh anois. Bhfuil Bleá Cliath in ann scór a aimsiú dóibh féin. Tá scór ag teastáil uathu. Ó Ceallaigh leis an deasóg. Agus í coinnithe istigh Kyle Neill. Ceann Jimmy Moo. Agus bhuel Bleá Cliath chríochnaigh an dara leath an chéad leath go maith. Ach fós gan aon scór acu sa dara leath seo. Agus ná cinnte ar gclog, beagnach 17 caite. Cic saor buaite arís ag an Lú. Agus 19 nóiméad mar sin ó fuair Bleá Cliath scór agus tá Tá sé tite ina luí ar fad ag Bleá Cliath. Seo fear nach bhfuil Conall Kelly. Fear atá ina chóitseálaí James Callagh bhí sé in ann na ciceanna 4-5 seo agus níos faide amach an club céanna na Dreadnoughts. Ar chósta Chontae an Lú, má chuireann sé an ceann seo, beidh leathchois acu sa gcluiche ceannais, an ceann seo buailte aige, an-fhada, tá sí sin thar barr ar fad ag Kelly. Ar fheabhas ar fad. Agus ní amháin go bhfuil sí chomh maith sin, ach tá sí mar cheann dúbailte. Agus bhuel, rith an ráis anois le, le Contae Lú 10 gcinn eatarthu. Agus seachas Tom O'Guire, níl aon duine eile ach Kelly théis na scór a aimsiú sa dara leath. Cúlaíonn siad ar fad. Agus, bhuel, chuir Contae an Lú Bleá Cliath go dhroim seoil cluiche leathcheannais faoi 20 Chúige Laighean. Agus breathnaíonn sé go bhfuil sé an rud céanna a dhéanamh anseo i ngrád faoi 17 mbliana. An bhfuil freagra ag leaids Bhleá Cliath? Seans anseo acu an cluiche a chríochnú. McMillan, Ó, McQuillan ró-ard. Agus, bhuel, seansanna ag Cillian an t-am sin ach níor éirigh leis. Arís, tá siad ag cruthú seansanna agus tromlach na scóranna, tromlach an pheil acu sa dara leath. Agus áit le baint amach acu i gcoinne Uíbh Fháilí. Bua ag Uíbh Fháilí théis am breise. 4-9 le 1-16 i gcoinne Chill Dara. Bhfuil freagra ag Bleá Cliath. McGuinness. Teastaíonn scór. Bhuel, ar a laghad tá cic saor acu. Agus tá sé taobh amuigh den stua. Agus cheapfainn go dtógfaidh Mo Salami an ceann seo. Seiceáil an bhfuil sé taobh amuigh. Tá. Seo scór atá ag teastáil ó Bhleá Cliath. Lántosach. Sé péire sa gcéad leath. Ach seo ceann dúbailte. B'fhéidir a dhúiseacht Bleá Cliath. Sé fuair an scór cinniúnach sna babhtaí cáilithe, an ceann seo buailte an-ard, b'fhéidir taobh amuigh den zón scórála ach tá sí gnóite ag Bleá Cliath istigh ansin agus bhfuil cic saor acu? Níl. Agus níl scór acu ach an oiread. Tiocfaidh sí amach fad le Salami arís. Ó, ag iarraidh spás dhó féin, bhí sé go maith ach níl sé in ann an ceann seo thar an trasnán. Agus frustrachas le brath ar Bhleá Cliath. Neart ama bainiste Bhaile Átha Cliath, níl an méid sin acu, 9 nóiméad go leith. Lynch arís, ach gnóite, bhuel tá faoi dheireadh ag McGuinness. Agus Finn ar an talamh ag gnóthachtáil ceann ansin. Agus scóranna ag teastáil, Coyle anois ón dí eile fáil faoi réidh do Bhaile Átha Cliath. 35 Craobh Laighean ag an ngrád seo gnóite ag Baile Átha Cliath. 8 gcinn gnóite ag an Lú, níl sé gnóite acu ó 1953. Seo scór b'fhéidir ag O'Connell agus a chéad scór sa dara leath. Théis 1 nóiméad is 20 do Bhaile Átha Cliath. Ag O'Connell agus Donegan, Heffernan agus O'Connell 5, 6, 7. Agus Caelan scóráil an ceann sin, uimhir 23, tíocht isteach ar an bpáirc do Bhaile Átha Cliath. Seo Conor McKenna agus Ryan Ennis atá ag fágáil páirc na himeartha. Ceapadh sí sin ag Baile Átha Cliath. Bhuel, cinneadh aisteach gan plé ar an gceann sin. Sé mé Contae Lú breathnú ar an gclog nó in ann cúpla scór a aimsiú agus cinntiú go mbeidh siad ann. Agus ag breathnú ar an gclog feicfidh siad ar thaobh na láimhe deise 22 caite. Tá sé le Devaney. Bhí sásta ceapaim le bua na Gaillimhe ar Mhaigh Eo an tseachtain seo caite. Fear d'imir le idir Pádraic Joyce agus John Divilly an fhoireann sin. Coláiste Naomh Iarlaith, 1994. Tá sé bródúil as a mhac inniu. O'Reilly, amach fada McCloone, ceann sin amú. Agus níl sí coinnithe istigh. Nó tá sí coinnithe istigh, bhí mír cúil dhul dhá lámh a ardú ach coinnithe istigh ag Marron. Agus b'fhéidir mar scór eile anseo ag Kelly ach den chéad uair sa leath sin ceann imithe amú ar Kelly. An cuimhneoidh siad Longfort na seaimpíní? Fuair siad an ceann is fearr ar Bhaile Átha Cliath an bhliain seo caite. Caithfidh dul siar go 2017 nuair deireadh a bhí Contae an Lú sa gcluiche ceannais. Níl siad ann fós ach soicindí ag imeacht an t-am ar fad go Bhaile Átha Cliath. Agus an Lú sásta suí siar píosa. Agus ligean go Bhaile Átha Cliath b'fhéidir seilbh acu Baile Átha Cliath. Caithfidh siad scór a aimsiú go tiubh agus go tréan. Faighte Clifford leis an fear contúirteach, fear Naomh Sylvester. Níl siad ag iarraidh scaoileadh isteach ansin. Clifford fós ag imeacht, bhfuil cic ceathracha 5 faighte aige. Tá cic ceathracha 5 faighte ag Ciarán Clifford. Agus ionadaí ag teacht isteach anseo do Chontae an Lú, Senan Howie. Bhuel, oíche stairiúil a bheas anseo do Chontae an Lú. Ó bhí 17. Agus ag fágáil páirc na himeartha uimhir 13, sin é Cian Rooney. Cluiche maith imeartha ag Rooney chomh maith. Baile Átha Cliath, caithfidh siad scóráil go sciobtha. Fitzpatrick, b'fhéidir an ceann seo a chur isteach i dtreo imeall na cearnóige, é sin déanta aige. Maguire le lámh láidir, briseadh sí! Ó, an t-ádh leo. Oisin Reidy ansin. Agus Reidy le cic saor gnóthaithe aige agus Is ár b'fhéidir do Chontae an Lú anois socrú síos. Lucht bainistíochta an Lú ag rá leo suí siar. Cúilín amháin faighte ag Baile Átha Cliath sa dara leath seo. Ach an Lú faoi bhrú anois thiar ina leath féin agus iomarca coiscéimeanna tógtha. Anois níor tugadh an pheil ar ais. Mar sin ba cheart go mbeadh sé tugtha isteach sa lár ach, bhuel, sin réiteoir ach Mo Salami anseo. Baile Átha Cliath, caithfidh siad rud eicínt a thriail. Clifford. B'fhéidir phointe a thógáil. Agus an réiteoir cheapfainn ag fáil treoir ón maoir taobh líne ceart ag réiteoir anois a thabhairt isteach. Anois an dtriail Salami an ceann seo. Nó b'fhéidir go bhfuil sé íseal. Ceithre nóiméad fágtha. Bhí sé chomh maith dhó. Agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid críoch drámatúil anseo. Go leor leor imreoirí ar an líne. Rinne Michael Meehan i gcoinne Chorcaí cúpla bliain ó shin. Ach sin Páirc an Chrócaigh. Agus an imreoir caithfidh siad a bheith imreoir cuartú treoir. Cé fáil siad gearr, seo amach ó íseal, ceann seo buailte aige, cic ceathracha 5. Agus bhuel, éiginnteacht b'fhéidir le leaids Bhaile Átha Cliath ansin ach Baile Átha Cliath anois ag iarraidh seans a chruthú isteach ag tíocht go Bhaile Átha Cliath. Uimhir 15 sin Jamie Heavey. Agus lucht bainistíochta an Lú ag impí ar na leaids a bheith dúisithe anois gan dhul gearr. Sé Ciarán Clifford ag teacht den pháirc do Bhaile Átha Cliath. Bhí an-chluiche aige le bheith féaráilte dhó. B'fhéidir tuirse seachas aon rud eile. Briseadh croí don Lú cúpla seachtain ó shin i gcoinne Bhaile Átha Cliath. Fitzpatrick ag ceann seo. Contúirt. Ah, breathnaigh ar Tom Maguire! Agus má tá ceannaireacht ag teastáil, sin é an fear. Ní raibh duine ar bith eile ag dul suas chomh fada leis. Agus, bhuel, cheapfá anois go bhfuil an Lú cois agus b'fhéidir níos mó ná sin i gcluiche leathcheannais, i gcluiche ceannais Chúige Laighean agus na babhtaí cáilithe do Chraobh na hÉireann. Agus leis an dtaispeántas seo, beidh neart, neart muinín acu ach an ceann sin caillte acu agus Jack O'Keefe. Agus an Lú anois ag suí siar, faighte Maguire, tá sé chuile áit. Ceann dainséarach, tá spás taobh istigh, Baile Átha Cliath ag brú suas. An Lú anois ag cuartú scóranna iad féin. Agus bhuel seilbh b'fhéidir is tábhachtaí dhóibh. O'Reilly, O'Reilly, O'Reilly thar an trasnán! Sin an difríocht. Scóranna iontach. Agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo do Chontae an Lú, Chris Conlon. Agus Oisín ag teacht isteach, Chris Conlon ag teacht isteach agus ceapaim gur Oisín Reidy atá ag fágáil páirc na himeartha. Cluiche maith ag Reidy chomh maith. Bhuel, bhí foireann iontach ag Contae an Lú sna caogaidí agus d'éirigh leo dul chomh fada le trí cinn de chraobh ceannais ach Tom O'Callaghan anois ag iarraidh dul chun cinn. Cic saor agus ceann soiniciúil go maith ach ansin mar atá. Slammy ag iarraidh dul amach, b'fhéidir caithfidh siad rud éicint a chruthú tá an ceann seo istigh an stua beag sin mar Slammy ceart ag dul amach fada le McGuinness. Tá am beagnach caillte. Heffernan an ceann seo, beidh sí sin rófhada agus, bhuel, Maguire á threorú amach. Agus ceapaim go mbeidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Níl aon clár anseo atá cloiste agam thíos fúm mar sin 3 nóiméad cheapfainn. B'fhéidir do dhá cheann, níl siad aon cinnte cheapfainn, ní raibh ach 33 soicind sa gcéad leath. Ach míorúilt atá ag teastáil anois ó Bhaile Átha Cliath. Tá Maguire arís san aer, marc tógtha. Agus Tadhg Devaney, seilbh na liathróide aige. Agus Contae an Lú ar thairseach na staire anseo. McQuillan ag cuartú ceann eile ach ceann eile amú aige. Ach chuile uair a thugann siad chun cinn. Soicindí ag imeacht ar Bhaile Átha Cliath agus Finn Byrne. Caithfidh sé sin a dhul fada anois agus deifir ar leaids Bhaile Átha Cliath. Devaney le lámh amháin ach ní fhaigheann sí a ghafail. Faighte ar ais ag Tadhg an uair seo. Agus Lynch. Agus O'Reilly anois. O'Reilly faoi bhrú go bheagán ach éalaíonn sé agus dara leath iontach, iontach snasta ag leaids an Lú. Agus cic saor tuirsiúil seachas aon rud eile. Ionadaí eile don Lú. Seán Marron ag teacht isteach. Agus Marron ag teacht isteach. Agus Jack Martin, seisean a fuair an chéad chúl, mí-ádh nuair a fuair sé an darna cúl. Ach an-chluiche imeartha ag Jack Martin. Ach scórannaí ag an bhfear seo. Conall Kelly, bhuel chuirfeadh sé seo barr smais ar rudaí chuile shórt. Pointe dúbailte ag an chip, tá sé, bhuel sé 50 slat, 53 slat b'fhéidir amach ó chúl. Tá sé in ann í a bhualadh agus sin buailte aige. Bhfuil sí thar an trasnán? Ar fheabhas ar fad! Ar fheabhas ar fad! 55 slat agus ceann eile dúbailte ag Conall Kelly. Agus anois, d'fhéadfá a rá go mbeidh Contae an Lú sa gcluiche ceannais. Tabharfaidh siad aghaidh ar Uíbh Fhailí agus briseadh croí do leaids Bhaile Átha Cliath. Ar ais go maith sa gcéad leath sin. Ach níl ann ach aon fhoireann amháin sa dara leath an ceann sin. Thaobh na láimhe clé. Agus tá 90 soicind caite. Ach níl Contae an Lú théis a bheith sa gcluiche ceannais ach dhá uair ó 1971. Agus is ceart go mbeidh siad ann mar nóiméad amháin eile cheapfainn atá fágtha againn anseo. Faoi bhrú a dhul gearr an t-am seo. Agus Finn McEneaney, fear Naomh Seosamh. Agus sin é, tá Contae Lú ar ais sa gcluiche ceannais. Bhí siad ann i 2017 ach tá siad ar ais ann i 2025 agus an bua slachtmhar acu, an réalt, Conall Kelly. Bhí sé ar fheabhas ar fad sa dara leath ach tá tuillte go maith. Tá fuinneamh acu ach tá fir agus tá peileadóirí i gContae Lú faoi láthair. Craobh faoi 20 gnóite acu ach anois tá siad cáilithe go chluiche ceannais faoi 17 bliana. Tabharfaidh siad aghaidh ar Uíbh Fhailí. An scór deireanach ar ais anseo, bua iontach ag Contae an Lú, An Lú 2 17, Baile Átha Cliath 1 8. Seo an lántosach sin Jack Martin. Pas deas chomh fada le Devaney. Tadhg a dhul chun cinn. Chéad scór iontach ar fad ag Contae an Lú. Agus fear atá ag imirt i ngeansaí uimhir a sé páirc sin Cillian McQuillan. McQuillan, tá sí sin taobh amuigh den stua, tá mise ag ceapadh. Tá sí thar an trasnán an rud is tábhachtaí ach an brat bán seachas an ceann oráiste. Seo contúirteach. Bhfuil sí istigh sa gcúl? Níl. Bhfuil sí sin caite? Bhfuil sí curtha isteach sa gcúl anois ag Jack Martin? Níl mé féin cinnte an pas sin cruinn ar pas. Fós ag imeacht, tá siad ag iarraidh scór a aimsiú. Bhfuil siad in ann críochnú le ceann anseo? Tá mé ag ceapadh go bhfuil an chéad scór faighte acu agus tá. Agus scór a bhí ag teastáil uathu. Spás anseo ag Heffernan. Ba cheart go mbeadh scór acu. An ceann sin buailte agus an plean a bhí acu, bhuel d'oibrigh sé faoi dheireadh. Scór deas ag fear Naomh Fionnbarra. Agus an scór dúbailte. Déanta go maith an t-am sin. Heffernan ar an gcois clé agus tá sí sin oiread na fríde taobh istigh den posta. Agus Heffernan. Ceann sin buailte an-ard aige. Tá sé féin sásta leis agus cén fáth nach mbeadh mar tá sí seolta thar an trasnán aige. An-scór ar fad. Bleá Cliath feadh tréimhse. Déanann an críochnú le scór arís Heffernan agus ceann eile faighte aige. Tá sé captaen na foirne agus tá sé á thaispeáint sin. Marcóir don réiteoir seachas an cic saor. Ceann sin tugtha sciobthaí. Sé McCabe ag cuimhneamh ar chúl. Bhuel tá siad éis a fháil! D'oibrigh siad an ceann sin gearr. Ceann sin, preabann sí sin go deas. Faighte ag Salami. Modh go hard agus modh go cruinn. An-chóimread ag leaids Bhaile Átha Cliath. Contae Lú ag freagráil. Martin taobh istigh. Tá McClue. Ceann sin thar an trasnán, an bhfuil? Bhuel, cén chaoi ar chuir sé an ceann sin thar an trasnán? An-ard agus sí sin gnóite san aer ach tá sí rófhada amach. Faighte ag Clifford. Gheobhaidh Clifford, ó, gheobhaidh sé pointe. Ach an maide trasna. Ó, dhul isteach, tá an liathróid caillte aige. Ach tá sí faighte ar ais aige. Bhfuil an scór faighte aige? Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Sí thar an trasnán. Rooney. Ceart ag an réiteoir leanacht ar aghaidh. Sí faighte ag Tom Maguire. Tom Maguire chun cinn. Tom Maguire sa gcúl! A leithéid de chúl! Cuartú scór. Bhfuil sé in ann an ceann seo a imirt? Tá sé ann! An-scór ar fad. Agus b'fhéidir anois go bhfuil solas an lae acu sa gcluiche ceannais. An ceann seo buailte aige. An-fhada. Tá sí sin thar barr ar fad ag Kelly. Ar fheabhas ar fad. Níl sé gnóite acu ó 1953. Seo scór b'fhéidir ag O'Connell agus a chéad scór sa dara leath. Théis aon nóiméad is 20. O'Reilly, O'Reilly, O'Reilly thar an trasnán! Sin an difríocht. Scór an-iontach. Tá sé in ann í a bhualadh agus sin buailte aige. Bhfuil sí thar an trasnán? Ar fheabhas ar fad! Ar fheabhas ar fad! 55 slat.